Aap, Nuup arsaattarfissuarmi tikilluaritsi ullumikkut aggustip aqqaneq-aappaani, tassa unammersuarnerit ullumikkut. Tassa ingerlanneqartussaapput puljemi etsimilu tomilu tassa inissisimasut, tassalu pulje siullermi inissisimaneri tassa N-48 pulje A-mi pingasoorlu unamminermi 9 pointinnattut, IT-79 pingasoorlu unamminermi arfininnik pointinnattut, treerput FC Malamut pingasunik pointeqartut, TM-62 susaaqasut. Puljemi etsimi etsiupput B-67 qulingiluanik pointeqartut, nummer to-upput GF-44-miut, pingasoorlu unamminermi arfininnik pointinnattut, nummer tre-upput Siuteroq-43, pingasoorlutik unamminermini pingasunik pointinnattut, nummer fire-upput Kaassassummiut susaaqasut. Tassa oqaatigissavarput erniinnannguaq tassa unammissapput pingasunut, unamminerit aallartissapput semifinalemi siulliit unammissapput N-48 aamma G-44. Taavalu unnummut arfineq-marlunut unammissapput IT-79 aamma B-67. Tassa oqaatigissavarput tassa aamma raatiukkut fjernsynikkullu aallakaatitsinerit eqqarsaatigalugit ilaatigut fjernsynip assiliartai nikingalaartarmata, kisianni raatiup eqqarsaatigalugu ilaatigut oqaluttaratta taanna erseqqissaatigisarparput. Massakkut Finni takanna. G-44 sungiusaasuat Gunnar, tassa ullumi semifinalernissassinnut allannguilaartariaqarsimavusi, qanoruna allannguisoqarniartit? Tassa allannguilaarpugut inuttai anneqqanerit pissutigalugit arsarsinnaannginnami anneqqallutillu. Allannguilaarpugut kinguarsimasuni qeqqani. Taakkuinnaat taannaanni immaqa allannguutaavoq. Taavalu midtbanemi aamma tikittoq Ainari midtbanemi ilannguppoq. Tassa taakku arsassapput. Midtbanemi akornuseqqaarami Inooraq aamma. Taava arsarsinnaannginnami suli. Tassa taakku allannguutaapput. Angunniukkassi Diskobugtimi Nagdlunguamut aamma angunniuppusi, tassanilu qularnaatsumik 3-0-imik ajugaanikuullusi, taanna immaqa aamma ullumikkut atorluassamaarnerlusiuk? Tassa taanna eqqartornikuuarput aamma qanoq unammisinnaassutigalugit Nagdlunguaq. Taanna aamma atoriaraluassuarput, iluatsissuarpullu. Tassa ippassaani Nagdlunguaq aamma isiginnaarsimassavasi IT-muummata, taakkualu immaqa sakkui tassa sukkasuujussuarnik siukkaqarneri aamma immaqa unitsinniarsarissallugit eqqartorsimassavasi. Tassa taakku nalunngilagut sukkasoorujussuarnik siukkaqartut. Taavalu arsarluaqigami IT-muuramik. Taanna aamma eqqartornikuuarput. Pissanganassaqaaq unammilluarniaritsi. Tassa pissanganarpoq. Unammilluassuugut. Qujanaq. Unammilluarisi. Qujan. Kom. Leopold, allala. Nagdlunguami sungiusaaqataasoq René Fleischer, ippassaani unamminissinni kingullermi puljemi arsarluartorujussuullusi naammassigusi. Qanormita ullumimut piareersarpisi semifinalimut? Aap, massakkut kampi nutaaq piareersarpugut taanna aallaqqaataani unammissuugut, tassa taanna naammassigatta soorunalimi nuannisarpugut, kisianni aamma tassanngaanniit piareersarluta aallartippugut. Massakkut semifinali tassa pingaarnerpaatut isigalutigu. Tassa angunniukkassi Ilulissani ukua G-44 aamma naapereernikuuasi, immaqa tassani ilikkakkasi unamminermi tassanngaanniit aamma eqqartorsimassavasi. Suu, eqqartorpagut soorunalimi taamani iluatsinngitsut aaqqiissuteqarfigaagut, taktikkip tungaatigut, systemillu tungaatigut piareersarnikuuvugut. Qanormi ukununnga unamminerni siullerni naleqqiullugu allannguisimavisi imaluunniit uku ingerlalluartut aallartitseqqaarniarnerlusigit? Ippassaani aallarteqqaartut aallarteqqaassapput. Aallarteqqaaratta paarlaallattaavugut aamma paani aatsaat uku ivingaasat aatsaat misilerrakkatsigit taava paarlaasaqattaalaarnikuuvugut kisianni ippassaani unammigatta aallarteqqaartorisagut aallarteqqaassapput. Tassa unamminerni siullerni aamma forsvarersi sakkortoorujussuunikuuvoq taamaattumillu aamma suli isertitsiffigitinnikuunasi taanna immaqa aamma sakkussatut isigivarsi ullumikkut. Tassa uani unammersuarnermi eqqartornikorujussuuarput taanna sakkoriniarlutigu forsvari, tassa uagut illersuinissarput taanna pingaarnerpaatut aallaavigalutigu. Taanna massakkumut ingerlalluarpoq, ingerlatiinnassuarpoq aamma. Aamma soorlu uku arsaattusi ilissi imminnut sungiusimalluaramik ingammik taanna siumut allanngueriasaarluni saassusseriarlugu taanna forsvarernerminngaanniit atorluaqattaraassi uku akeqqat inissivinnginneranni saassussipallattaarput. Sungiusarluarnikorujuuvugut, Ilulissani arsaaffiluttorujussuuvugut, arsaaffilinnerpaanut ilaavugut. Taamaakkaluartoq nalunnginnatsigu maani qanoq arsaaffigitsigisussaallutalu tunioraannerit, småspillit, panteqattaarnerit tamakkua ingerlannikorujuuvugut, taava unammersuarnermi uani aamma taakkua ingerlalluarsimagatsigit iluatsilluarpugut. René, unammilluarniaritsi. Qujan. Tassa oqaatigissavarput Nuup arsaattarfissuani tassa imannak minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata semifinalit siulliit unammissapput tassalu N48 Ilulissaninngaanneersoq aammalu G44. Yes, tassa oqaatigissavarput anginnanngooq minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata tassalu N48 arsaattussat tassalu Gabriel Petersen, målmanditorsuuvoq Minik Olsvig Svendsen, Angel Kvist, Peter Rosbach, Nicky Reimer, Niels Jørgen Jensen, Markus Jensen, Karl Lund Matthæussen, taavalu Simon Dennisen, Markus Jensen, Peter Laubert, Lars Erik Reimer. Tassa avataani issiassapput Christian Egede, Karl Zachariasen, Aqqalunnguaq Henningsen, Karl Rosbach, Aputsiaq Gabrielsen, Sten Villadsen, Aqqulitsiaq Pedersen Jensen aammalu Hansinnguaq Lennert, sungiusaasuupput Ole Brønlund aamma ikiortigalugu Nick Fleischer. Taavalu G44-miut aajuku arsartussai. Tassani aajuku aallartittussat tassa målmanditussaaq Johan Frederik Zeeb, tassani oqaatigisinnaavarput tassa ippassaani Knud Brandt. Aappaluttumik nittaavigineqarnikuugami ullumikkut karantæneqarami, taamaammat Johan Frederik Zeeb målmandiuvoq ullumikkut. Aina Grønvold, Ilasiannguaq Martinsen, Aputsiaq Olsen, Kunuuseeraq Isaksen, Lars Peter Broberg, Atu Løvstrøm, Jan Lyberth, Sakuat Zeeb, Gideon Kleist. Tassa taakkua aallarteqqaartussat uanilu takusinnaavoq tassa Johan Frederik Zeeb målmandi taava forsvarimi Grønne Zeeb soorlu eqqaaneratut allannguisariaqarsimappat ajoqusertoqalaarnera pissutigalugu tassa Nukannguaq Zeeb Grønneseqqavoq ippassaanut naleqqiullugu aamma Pavia Mølgaard ajoqusersimalluni taamaammat aamma taakku ilaatigut aallarteqqaartartuugaluartut aallarteqqaarsinnaanngillat ullumikkut pingasut assigiinngitsut ajoquseqqallutik. Pissanganassapput qanoq taamatut holdimut sunniuteqassanersoq unamminerup aallartinnerani tassami ukua immaqa oqarsinnaavugut ingammik Nukannguaq Zeeb forsvarimi aqutsisorisartagaat aallaqqaammut immaqa maqaasingaatsiassavaat G44-mi. Yes, tassa oqaatigissavarput semifinalimi dommeriussapput tassalu Paanimiissoq Daniel Jakobsen. Arsaaffiup sinaani linjevogteri tassalu Jens Johansen aamma Joshua Poulsen, nerrivimilu dommeriussoq Jan Rasmus Johansen. Tassa Finni pissanganassapput ukua aamma naapereernikuugamik angunniunnermi Kalaallit Nunaanni naggataarusaassaffimmik pissartanngorniunnermi ingerlanneqarnerani. Suu, tassa imminnut nalunngitsorujussuupput taakku ukiut tamaasa naapittaramik Diskobugtimi anguniunnermi aammalu tamatigunngikkaluartoq GM-imi aamma naapittarlutik taamaammat imminnut nalunngitsorujussuullutik qaniarsariaaseqarnerlutik taktikkiminnik piareersarnerminni ilimanaqaaq qanoq suna tamannguangajaat immaqa eqqartorsimassavaat akeqqami sakkuisartagaat unitsinniassallugit taavalu nammineq sakkortuullutik aamma qanoq atorluarsinnaassallugit. Oqaatigisinnaavarput unammersuarnermi semifinalip tungaanut isertitsinerpaajuallarpoq unammersuarnerup tamakkerlugu tassalu Nick Reimer N-48-minngaanniit arfineq-marlunut isertittarluni nummer 2-tut inissippoq Malik Yu IT-79 tallimanik isertitsilluni nummer 3-tut inissippoq Jakob Fleischer IT-79 sisamanik isertitsisimalluni nummer 4 Ari Hermann B-67 pingasunik isertitsilluni aamma nummer 5-itut inissippoq topscoreritut tassalu semifinali ullumikkut ingerlanneqarnerani Hans Karl Berthelsen IT-79 pingasoraarluni nummer 6-itut Søren Kreutzmann Kaassassut marlunnik isertitsereersimalluni nummer 7-tut Carsten M. Andersen Siuteroq marlunnik isertitsilluni. Aajukua tassa piareersarput qeqqaniit makitsinermi. Takusinnaavarput G-44 aallarteqqaartussanngorsimasoq. Taakku siukkaat Aputsiaq Olsen piareersarpoq arsamik aallartitsissalluni. Daniel Jakobsenip dommerit sikkernissaa ataqqiinnarparput. Oqaatigissavarput taamatut arsarneq aamma kingumut tunniussisinnaammata. Taanna allannguutigilaat. Aamma qaasitsissulaarsaarput una aallakaatitaq raatiukkullu, TV-kkullu aallakaatitaammat taamaammat tamaasa tusarnaartullu isiginnaartullu oqaluffiginiarsarissavagut. Suu, tassa massakkut Qeqertarsuarmiut ingerlatsipput nummer 6. Tassalu. Tasiannguaq Martinsen forsvarimut aamma midtbaneminngaanniit utersimavoq Nukannguup inaanut. Suu. Tassa pissanganassaaq qanoq arsariaaseq minutsit siulliit arlallit ingerlaneranni qanoq periarfissat atussaneraat. Suu, tassa aamma eqqaariikkatsitut aallartimmata suli Nagdlunguaq isertitsiffigineqarnikuunngillat uani GM-imi taamaammat imminnut immaqa aamma illersornissartik taamalu målerfiitinnginnissartik suli attanniarsarissavaat uani unamminermi. Taamaappoq. Markus Jensen utertillugu Niels Jørgen Jensenimut, qeqqanut Kaali Lund Mathiussenimut, uterteqqillugu Niels Jørgen Jensenimut, taamaalillutik Nagdlunguarmiut, talerpiata tungaani Markus Jensen, passiivit arlamik tuniuaterujoorput. Tassa imminnut nalunngeqigamik utaqqimaakannertut malunnarpoq tamarmik arlatik arsamik tigummigaangata ingerlaannaavissuaq tikittarnagit utaqqimaarnerullugit aallarteqqaarput minutsini siullermi. G-44-miut massakkut indkasterput, arsaaffiup qeqqanut Aputsiaq Olsen siumukanneq Sakuat Zeebimut. Taava saamiata tungaanut periarfissarsioraluarpoq kisianni tassa målmandip. Takanna. Inooraq Ulrik tuneriarunaraluarpa. Suu. N-48-miut massakkut arsamik ingerlatsipput tassalu. Talerpiata tungaaninngaanniit Nick Reimer siumukanneq tunniuteriaraluarpaa G-44-miut siulliuffigalugu arsaaffitsisarneq. Qangalarlu indkastissapput André Kvist, Nagdlunguarmiut Simon Dennisen kingumut tunniullugu André Kvistimut, André Kvistimut kingumut Nick Reimerimut, Nick Reimeri målmandimut tunniuppaa tassa kingumut. Gabriel Petersen siumut qutsiak isimmeriaraluarpaa naqqatigut. G-44-miut arsatiuat Nick Reimerip arsaq siumut. Niels Jørgen Jensen tunniullugu siumukanneq tunniuteriarlugu siulliuffigivaa G-44-miut massakkut saamiata tungaanut periarfissarsiorlutik massakkut frisparkissapput. Tassa G-44-miut frisparkissapput. Tassani Niels Jørgen Jensen. Tassa nummer 2. Svendsen. Nagdlunguarmiut. Tassa unasianinngaanniit iserteriaraluarpaa kisianni anisillugu talerpiata tungaaniit tassalu. Aputsiaq Olsen tuneriarunaraluarpaa taqqamani Aputsiaq angilaartukasiugami niaqummitsillaqqilluni taanna eqqoriarpasikkaluarpaa kisianni Nagdlunguarmiut aamma eqeersimaarfigilluarlugu Paarilluaramikku. Suu, tassa Aputsiaq malunnarpoq timimik aamma nukittorujussuusoq, tassa qasujaallunilu. Massakkut G-44-miit arsaq tiguaat, Nagdlunguarmiut Angel Kvist siumut periarfissarsiorpoq. Markus Jensenimut, Markus Jensen periarfissarsiorpoq qeqanerissalluni. Saamiata tungaaninngaanniit G-44-miut arsaq Ilasiannguaq Martinsenimut. Jonne. Nagdlunguup saassussarfimmi saamiata tungaani Markus Jensen qeqanerissalluni takanna. Qutsiakkut qeqqanoorpaa. G-44-miunilli siulliuffigineqarpoq. Aamma siumut G-44-miut Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq tungaani siumut. Iliminut tunniuteeraluarpaa iluatsinngitsunillu. G-44-miut Simon Dinesen. Uterteqqillugu qeqqanut Peter Rosbach. Minik Olsvig Svendsen siumulaaq. Niels Jørgen Jensenimut, Niels Jørgen Jensenimut uterteqqillugu. Aamma Kaali Lund Mathiussenimut. Niels Jørgen Jensenimut, kingumut Kaali Lund Mathiussenimut, arsaaffiup siumut periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaaninngaanniit arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu G-44-miut siulliuffigaat, N-48-miut arsaq tigoqqippaa, kingumut Peter Rosbachimut, Peter Rosbach siumukanneq isummippaa, arsaaffiup titarneq qaangingaatsiarlugu Markus Jensenimoorialerpaa, G-44-miut siulliuffigaat, G-44-miut talerpiata tungaanut saamiata tungaanut ingerlatsipput, periarfissarsiorput, tassalu anisillugu. G-44-miut indkastertussanngorput, takanna tassalu Gideon Kleist siumut Sakuat Zeebimut tunniuteriarlugu N-48-miut siulliuffigalugu massakkut arsaaffiup titarneq Markus Jensen kingumut Peter Rosbachimut, Peter Rosbach arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu G-44-miut siulliuffigaat siumut periarfissarsiorput Kaali Lund Mathiussen Hansen Nagdlunguarmiut arsaq tigummivaat. Markus Jensen periarfissarsiorpoq siumukanneq aallarullugu tassalu qeqqa siumut. Målip tungaanut isummerialerpaat tassalu kinguarsimasup silaat. Tassalu ullumikkut arsaq ataaseq G-44-mi tassalu nummer 5. G-44 periarfissamik amingaatsiartorsuarmik pissarseriaraluarput. Gabriel Petersenilli siumut Nagdlunguup målianiit avalapallannermigut angumeralugu. Tassa ullumi Aina Grønvold peqataavoq, tassa aamma Aina Grønvold nuna alla unammertuunikuuvoq. Inooraq Olrik pissarsingakkaluarpoq periarfissangaatsiamik Gabriel Petersen avalaffigalugu arsaq utersaartillugu Inooraq Olrik anisikkamiuk målspark. N-48-miut massakkut arsaaffiup titarneq kingumut Simon Dinesen. Avammut anisimmagu G-44-miut indkastertussanngorput. Jan Lyberthip Simon Dinesen. Nisussimagamiuk Daniel Jakobsen, dommeri naliliivoq frispark Nagdlunguamut. Kvist. Qaqqami inuit amerliartorput. Aamma ilimanarpoq semifinalit tullianut. Niels Jørgen Jensen, talerpiata tungaaninngaanniit Simon Dinesen periarfissarsiorpoq, kingumut Lars Erik Reimer, talerpiata tungaanut Simon Dinesen, arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq, G-44-miut siulliuffigaat, siumukanneq periarfissaq Aina Grønvoldimut, Aina Grønvoldimut arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu G-44-miut periarfissarsiorput, Peter Rosbach, N-48-miut siulliuffigalugu Aina Grønvold arsaq tigoqqippaa. N-48-miut arsaq avammut anisimmassuk, Aina Grønvold siumukanneq. Aina Kvist siulliuffigalugu Aputsiaq Olsen. Sukkasuumik saassussiniarsaareqattaaramik, suli imminnut soorlu oqarsinnaavoq nassaarinatik maannakkut, arsaq illuanit illuanut ingerlaqattaartorujussuuvoq, taamaammat pissanganassaaq kikkut arsarnertik nassaareqqaassanerat. Kisianni tassa malunnartumik inissisimaffik assut paarilluarpasippoq arsarneq ingerlalluarpasippoq aamma. Suu, imminnut ilisarisimanermut. Ja, nalunngeqigamik utaqqimaarput tamarmik imminnut. Suu. Markus Jensen, baaneqeqqaniit siumut talerpiata tungaanut iliminut tunniuteriaraluarpaa, kisianni G-44-miunut siulliuffigineqarluni, Sakuat Zeeb. Tunniullugu Aatu Løvstrømimut, Aatu Løvstrøm, qeqqanut arsaq ingerlatsivoq, saamiata tungaanut Lars Peter Brobergimut. Lars Peter Broberg utimut. Ingerlateqqillugu. Talerpiata tungaanut aamma siumut. Tunniuteriaraluarpaat Nallunnguarmiut siulliuffigalugu. Markus Jensen. Sukkangaatsiartorsuarmik qeqqanut aamma ingerlateqqillugu Nick Reimerimut, Nick Reimer. Arsaartippoq kisianni. Alimannak tunniussaarukkami. G-44-miut siulliuffigalugu arsaaramikku. Jan Lyberth. Talerpiata tungaanut qeqqanut iserteqqillugu. Aamma målinut iserteqqillugu Ilasiannguaq Martinsenip siumut ingerlatilaarpaa siumullu tunniuteriarlugu Aputsiaq Olsenimut. Aputsiallu aamma siulliuffigalugu ingerlaannaq tunniuteriarpaat. Arsaq Sakorat Zeebillu Minik Olsvig Jensenillu. Ilanngukkamikku Minik Olsvig Jensenip siulliuffigivaa. Tassa G-44-miut arsaq kingumut ingerlappaat tassalu Gideon Kleist. Takanna anisimmassuk N-48-miut indkastissapput Niels Jørgen Jensen. Talerpiata tungaaninngaanniit arsaaffik 15 meter qaangerlugu siumut periarfissarsiussalluni siumut nalusivoq. Tassalu Niels Jørgen Jensen kingumut tunniullugu Simon Denisenimut arsaaffiutitarneq qaangangaatsiarlugu siumut periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Kingumut arsaq uterteqqillugu Simon Dinesen talerpiata tungaanut Niels Jørgen Jensen qeqqaniittoq arsaaffiuteqarpoq qaangerlugu Simon Dinesen. Tassa periarfissarsiorluarpoq Gideon Kleist siulliuffigalugu G-44-miut arsaaffiutitarneq Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsen Aana Grønvoldimut arsaaffiutitarneq qaangerlugu siumukanneq. Sakkortunaarlugu. Gabriel Petersenip. Nallunnguup målianut siulliuffigalugu tiguaa. Siumut. Siumut. Nick Reimer. Tuneraluarpaa Simon Dinesenip. G-44-miulli assersuisuisa siulliuffigalugu. Gideon Kleist, saamiata tungaanut. Nallunnguarmiut suli tigumivaat. Nick Reimer, isertitseriaraluarpoq. Kisianni målmandip Johan Frederik Zeebip inissilluarsimanermut arsaq tiguaa. Tassa ullumikkut unammersuarneq tikillugu Nick Reimer topscoreriuvoq, tassa isertitsinikuuvoq arfineq-marloriarluni isertitserusulluni. Massakkut Angi Kvist N-48-miut talerpiata tungaanut ingerlatsivoq, tassalu Peter Rosbachimut kingumut Nick Reimerimut siumukanneq Simon Dinesenip tunniuteriaraluarlugu aamma anisimmassuk Qorsuarmiut indkastissapput talerpiata tungaaninngaanniit siumut periarfissarsiorlutik. Massakkut Simon Dinesenillu G-44-miut takanna arsaq pilernguppaat siumukanneq N-48-miut Niels Jørgenip. Markus Jensen, sukkasoorujussuarmik kaassussivoq. Aammalu Lars Peter Broberg qaangerlugu siumut ingerlatsiniartoq Gideon Kleistimit naallerneqarami aana arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Frispark Nallunnguamut målini ungasorujussuanngitsumi aamma isimmitsaallaqqissunut soorlu inissilluarneqarsinnaaguni aamma chancen periarfissangaatsiamik pissarsissutaasinnaasaq aammalu aana takusinnaavarput Markus Jensen. Pissanganassaaq. Qanoq isertitseriassanersoq tassa toqqaannarlugu iserteriarsinnaagamikku periarfissaavoq. Takanna siumukanneq. Iserteriaraluarpaa kisianni måli avataatigut anisimmagu. G-44-miut. Rosbach. Isiginnaartut maannakkut malunnartorujussuuvoq angerlartikkiartorpoq aamma biilinik arsaaffiup eqqaa ulikkaareerpoq. Pissanganassapput kikkut finalimut angutissanersut. Tassa massakkut G-44-miut arsaq siumukanneq periarfissarsiulaarput Markus Jensen siulliuffigalugu kingumut tunniullugu Minik Olsvig Svendsenimut kingukanneq arsaaffiutitaaneq qaangilarlugu Niels Jørgen Jensenimut, Niels Jørgen Jensen kingumut tunniullugu Peter Rosbachimut, Peter Rosbachimut Kaali Lund Mathiussenimut, Peter Rosbach periarfissarsiorpoq Angi Kvistimut talerpiata tungaanut, siumut Niels Jørgen Jensenimut kingumut tunniullugulu Peter Rosbach, Kaali Lund Mathiussen arsaaffiup siumukanneq titarneq Markus Jensenimut siumut periarfissarsiorput, Nick Reimer siumut aallaraluartoq tassa utaqqisoqarmat Simon tassani. Dinesen utaqqigunaarami. Suu. Nikki utaqqerpasinngikkaluarpoq. Simon Dinesen Utaqqiunarami minutsit 13-it immikkoortoq siullermi ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq aamma suli uku arsaattut tamarmik imminnut utaqqerpasikkamik arlaat arsarnermik annertunerusumik aqutsilinngilaq. Tassa pissanganassaaq isertitsisoqarpat imaluunniit isertitsisoqanngikkaluarpat tassa unammineq qanoq naammassissanersoq. Massakkut N-48-miut Simon Dinesen kingumut Angu Kirstimut talerpiata tungaanut siumukanneq tunniuteriarpaa G-44-miut siulliuffigaat Aputsiaq Olsenip periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni arsaaffiup qeqqa titarneq qaangilaarlugu G-44-miut kingumut arsaq Gideon Kleist siumut saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. N-48-miut siulliuffigaat Markus Jensenip siulliuffigaluarlugu G-44-miut avammut anisimmassuk. Knud Isaksenip arsaq avammut anisippaa. Takanna Minik Olsvig Svendsen. Talerpiata tungaaninngaanniit indkastissalluni. Naamik, Elia Karl Lund Mathiussenip. Tassa Noah eqqaallattaavaa, Qeqertaramiuk aappaa unamminissaanut Gotlandimi unammisussat, tassa Noah allat unammisussat aamma pissanganassapput qanoq allannguuteqassanersoq. Suu, Nagdlunguaq talerpiata tungaani. Saassussipput qeqqanut. Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer utimut Niels Jørgen Jensenimut. Niels Jørgen talerpiata tungaanut. Iliminut arpatassiissutigigaluarpaa Peter Leibartimut. Kisianni sakkortunaramiuk målspark G-44-mut. Johan Frederik Zeeb takanna sammitsisussanngorpoq, tassa Knud Brandtip ippassaanik aappaluttuliaaniartoq kingorna målmandimi, Knud Brandt unammineq ataaseq ilaaqusaanngimmat. Johan Frederik aamma chancemik G-44 qeqqanut Aputsiaq Bengtsenimut. Periarfissarujussuaq. Iluatsinngaavikkaluarpaat G-44-miut uani Sakuat Zeeb tunniutaa. Massakkut N-48-miut ingerlatsipput, tassalu Nick Reimer, Lars Erik Reimer, saamiata tungaani arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq, tassalu Nick Reimerimut, Nick Reimer målmandip ajornartorsiutiginnagu G-44-miut arsartigaat, tassalu Johan Frederik Zeeb siumukanneq qutsiakkut arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu. Takanna siulliuniupput, tassalu G-44-miut talerpiata tungaanut periarfissarsioraluartut N-48-miittoq Angu Kvist avammut niaqornillugu anisikkamiuk. Nummer 19, Jan Lyberth, takanna taasarpoq. Iluarissinissaminut. Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsen. Qeqqanut. Målip tungaanut. Måleriaruarpoq kisianni Gabriel Petersenimut ajornartorsiutaanani. Siumut Gabriel Petersen, siumut. Iliminut tunniussarsiorpoq iluatsinnaguli. Kisiannili sioqqippaat Sakuat Zeebip annaammagu talerpiata tungaani Peter Leibhardt. Siumut terteqqillugu Niels Jørgen Jensenimut. Aatsaannguaq uanga takunngitsoorpara periarfissasoq målmandiminngaanniit siumornerani. G-44 periarfissarsingatsiaraluarpoq. Suu, tassa taamaasigaluarpoq massakkut Peter Rosbach. 48 arsaq tigummigaanni Niels Jørgen Jensenimut, kingumut Karl Lund Mathiussenimut, siumukanneq periarfissarsioraluarpoq G-44-miut sioqqikkaluarpai Karl Lund Mathiussen siulliuffigalugu. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorput, kisianni takanna G-44-miut arsaq sioqqippaat siumut arsaaffiup titarneq qaangerlugu. Aputsiaq Olsen. Periarfissarsiulerpoq siumut aallarussilluni, kisianni N-48-miut Niels Jørgen Jensenip aamma Peter Rosbachip. Takanna siulliuffigalugu Markus Jensen, saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq Simon Dinesen. G-44-miut arsaq. Ajoqutaasoqarmat G-44-miut frisparkissapput, Aina Grønvold. Takanna. Naamik, Elisa ilaat. G-44-miut frisparkissallutik, tassa 20 meter arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Imaanniit isummitsissalluni Aina Grønvoldimut arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu siumukanneq kingumut tunniulluni. Jan Lyberth. Jan Lyberthimut. Saamiata tungaanut Lars Peter Broberg. Periarfissarsiorpoq Gideon Kleist. Saamiata tungaanut siumukanneq tunniuteriaraluarpaa N-48-miut siulliullutik takanna arsaq pilanngorpaa arsaq iffiutisarneq. Sakorat Zeeb alammat anisimmagu N-48-miut indkastissapput. Talerpiata tungaaninngaanniit takanna Karl Lund Mathiussenip. Karl Lund Mathiussen arsaq iffiutisarneq soqutigaarlugu Lene Sjørn Jensen siumut tunniullugu Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimer siumukanneq periarfissarsiorpoq arsaq iffioqqeqqanut tunniuteriaraluarpaa Simen Denisenimut kisianni G-44-miut siulliuffigimmagit Jan Lyberthip siumukanneq kingumut, Jan Lyberth periarfissarsiorpoq, Anna Grønvold, Anna Grønvoldiminngaanniit kingumut tunniullugu G-44-miut kinguarsimasuisa ilaannut, massakkut G-44-miut Angu Kvist siulliuffigivai, Nagdlunguarmiut, Simon Pedersen tunniuteriaraluarlugu anisimmagu, massakkut G-44-miut talerpiata tungaaninngaanniit indkastissapput. Siumut tunniuppaat aammalu arsaq pilerngorneqarpoq qeqqani. Nagdlunguarmiunilli tiguneqarpoq Markus Jensen. Aana arsaq anisinneqarpoq, tassa aajuna Lars-Erik Reimer arsami assiinermini angalerpasikkami. Taamaalilluni arsaq anisinneqarpoq. Paasinngilara dommeri angumerinera siggarnissani imaluunniit indkastiussanersoq. Tassa kingullermik G-44-mi Kalaallit Nunaat pissartanngorput 2010-mi. Taassuma kingunerigatsigu B-67-ermiut ukiut tallimat tulleriit tassa pissartaapput Nuumminngaanneersut ukioq manna sisamat pissanganassapput. Ukioq manna qanoq inissittoqassanersoq Kalaallit Nunaanni angutit pissartanngorniunnermi viasaaqani pissartanngorniunnermi oqaluttuarisaanermi tassa massakkut dommerkast. Dommer tassa inatsisit allanngornikuugamik taamaalilluni massakkut Peter Rosbach siumuaraluni iliminut tunniuteriaraluarpaa, Sakorat Zeeb siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. G-44-miut arsaq anisimmassuk indkastissapput Gideon Kleist. G-44-miut malunnalaarput aallaqqaammut arsarnerit ajunngikkaluarput kisianni Pavia Mølgaardilu. Aputsiaq Olsen, periarfissangaatsiamik sassagaluarpoq kisianni. Aana takusinnaavarput arriitsinnaani. Måli uniorai. Allannguilaartariaqarsimanertik. Forsvarimi Nukannguaq peqataasinnaanani aammalu siuatungaani Pavia Mølgaard. Peqataasinnaannginnera Noah Svendsenillu aamma. Peqataasinnaannginnera. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput tassa talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorput arsarfiit. Peter Leibhardt. Minutsit 21 ingerlareersut aajuna arriitsinnaani takusinnaavarput. Målmandi kisannguutingajavikkaluarpaa kisianni sakkortunaaramiuk aamma inissiinnartussaagaluarlugu måli qulaallugit isertitseriaraluarami. Tassa taakkua holdit tamarmik eqqumaffigisassaat forsvarimi taamatut siumoriasaarneqaraangata. Akeqqat assersornissaat. Taamaattumik illuatungaanilu massakkut taama illuatungaani periarfissanik pissarsissutaareerput. Tassa G-44-mi taakkua Nukannguaq Zeeb aamma Pavia Mølgaard aamma Noah Svendsenillu. Taakkua arsarluartorujussuugaluarput kisianni tassa massakkut N-48-miut Anna Kvist avammut anisimmagu G-44-miut indkastertussanngorput tassalu nummer 19, Jan Lyberth. Indkastertussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit. Målip titarneq nalaani. G-44-miut massakkut arsaq periarfissarsiorpoq. Naamik kingumut tunniullugu N-48-miut siulliuffigivaat Anna Kvist, Anna Kvistip G-44-miut arsaq tigooqqippaat. Jan Lyberth, talerpiata tungaanut. Aamma. Tassa iluatsippaat. Noah Ulrichip kisianni Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu Markus Jensen siumut sukkasuumik. Simon Dinesen saamiata tungaanut. Simon Dinesen saamiata tungaanut arlamik ingerlatsivoq qeqqanullu Markus Jensenimut. Tunniullugu Markus Jensen aamma qeqqanut. Tunniukkaluarpaa kisianni ilianik piareersimasaqannginnami G-44-miut siulliuffigalugu peerpaat. Aina Grønvold, G-44-miut arsaq kingumut, tunniullu talerpiata tungaanut periarfissarsiorput kingumut. Tunniuteriarlugu Aina Grønvold siumut arsaaffiit titarneq qaangilarlugu periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Sakorat Zeebimut tunniuterialuara Minik Olsvig Svendsenip siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq arsaaffiit titarneq qaangilarlugu siumut ingerlatsivoq. Reimer. Reimer, Nick Reimer, siumukanneq kingumut tunniullugu Niels Jørgen Jensenimut, Niels Jørgen Jensenimut. Karl Lund Mathiussenimut, Karl Lund Mathiussenip Niels Jørgen Jensenimut kingumut. N-48-miut arsaaffiit titarneq minutit tallimat massakkut periarfissarsiorput, massakkut Simon Dinesen saamiata tungaaniit, massakkut siumukanneq Markus Jensen periarfissarsiorpoq arsaaffiit titarneq nallerpaat saamiata tungaanut, siumukanneq qeqqanoorluni G-44-miut siulliuffigalugu massakkut periarfissarsioraluarput. Nick Reimer, Niels Jørgen Jensen arsaq tioqqippaat, Simon Dinesen periarfissarsiuleqqi målit iserteriassallugu, kisianni ajornartorsiutigineq Jan Frederik Zeebip arsaq timau. G-44-miut massakkut siuttuat. Siumukanneq Aputsiakkut Aputsiaq Olsenimorialerpoq, kisianni Peter Rosbach niaqqummillugu Simon Dinesen arsaaffiit titarneq qaangilarlugu qeqqanut. Nick Reimer, Simon Dinesen kingumut, Niels Jørgen Jensenimut periarfissarsiorpoq, tassalu Anui Kvist saamiata tungaanut Simon Dinesenimut, kingumut Anui Kvistimut arsaaffiit titarneq qaangilarlugu kingumut ingerlatsippugut. Anui Kvist, Lars Erik Reimer, Lars Reimer periarfissarsioraluarpoq, tassa Markus Jensen tunniuterialuarlugu, kisianni Jan Lyberth G-44-miut arsartuanik Jan Frederik Zeebimut kingumut Jan Lyberthimut, Jan Lyberth periarfissarsiorpoq kingumut, siumut aallaqqaluarpat, siumut periarfissarsiorput G-44-miut, siumut Sakorat Zeebimut, kisianni takanna Karl Lund Mathiussenilu taavalu Mikki Olsvig Svendsen aporamik siulliuniukkamik takanna anniarpoq. Arsaq nutsinneqarpoq. Imminnut takunngitsoorunami maani. Suu. Uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Minik Olsvig Svendsen aamma Karl Lund Mathiussen. Arsaq tamarmik isigigamikku. Imminnut takunngitsoorlutik. Simmikkoortoq siullermi affaa piffissap ingerlareerpoq massakkut sinnerlugu, massakkut minut 25. Suli isertitsisoqanngilaq. Soorlu tamarmik periarfissaqallattaaraat. Taamaattumik suli unammineq una naligiiffiusorujussuuvoq. Dommeri siggernikuugami arsarneq unitsillugu annertoqarnera pissutigalugu takanna dommerkast I-44-miullu arsaq paarigamikku tioqqippaat. Lars Peter Broberg. Forsvarerip qeqqatungaani Peter Kleistimut saamiata tungaanut. Uterteqqillugu. Takanna tunioraaterujoorpaat forsvarit akornanni uterteqattaarujoorlugu. Tassa Naalakkap qeqqani inunnik tassa innukkiartorpoq tassa massakkut Lars Broberg G-44-miut arsaq saamiata tungaaninngaanniit ingerlatsilluni arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq takanna tassa arsaq uteqqippoq Lars Peter Brobergimut. Siumukanneq tunniullugu Jan Lyberthimut, Jan Lyberth periarfissarsiorpoq G-44-miut arsaq periarfissarsiorput kisianni N-48-miut siulliuffigaat Minik Olsvig Svendsenip arsaq siummagu massakkut Lars Peter Reimer siumukanneq periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut Nick Reimerimut, Minik Olsvig, Peter Lyberth. Olsvig, Niels Jørgen Jensenimut, Niels Jørgen Jensenip kingumukanneq soorlu arsaq tunniullugu Lars Peter Reimerimut, Lars Peter Reimer kingumut Niels Jørgen Jensenimut, Peter Rosbachimut, Peter Rosbach arsaaffiup titarneq qaangilarlugu tunniullugu Nick Reimerimut, Nick Reimer periarfissarsiorpoq Simon Dinesen saamiata tungaanut arsaaffiup titarneq, målit titarneq periarfissarsioraluartoq G-44-miut arsaq Jan Lyberth asserlugu anisimmagu hjørnerpittussanngorpoq Nagdlunguarmiut saassussarfimmi saamiata tungaani. Ukua pingasuullutik Markus Jensen, Nick Reimer aamma Simon Dinesen aammalumi Lars Erik Reimer imminnut sukkasuumik nikittaqattaallutik tunioraatileraangata suliassaqangaatsiartarput G-44-miut illersuisui unitsinniarsaralugit. Suu, tassa malunnartumik ukua N-48-miut arsartut tassa Simon Dinesen aqunnikkaluarpaa, periarfissarsigaluarpaa kisianni G-44-miit målmandiata. Anginngikkaluarluni inissisimalluarnermini niaqqummikkaluarpoq atorfallallugu talerpiata tungaanut aamma qeqqanut. Aamma Simon Dinesen aappassaanik niaqummik tassani chancerujussuarmik pissarsigaluarpoq aana siulleq arriitsinnaanut takusinnaavarput taanna Jan Frederik Zeebip asseramiuk. G-44. Saamiata tungaanut. Lars-Erik Reimerilli siulliuffigalugu Markus Jensenimut, saamiata tungaanut Simon Dinesenimut, Simon Dinesen qernerulaarpaa iluatsinngitsumik. G-44-miut talerpiata tungaanut. Taassussagaluarput Angajuk Kvist indkast. Lars-Erik Reimer. Siumut arsamik ingerlatsivoq. Aamma G-44-miut siulliuffigalugu Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsenilli iluatsinnagu. Peter Rosbach N-48-miut arsatsiorpaat Niels Jørgen Jensen, Markus Jensen, qutsiakkut qummut isummippaa G-44-miut arsatsiuaat Jan Frederik Zeeb, målmandiata siumukanneq arsaaffiutitarneq Sakorat Zeebimut, Sakorat Zeebip takanna. Arsaq anisimagami. Anisimmagu. Minut 30-ssaat maanna ingerlavoq. Nallunnguaq indkast talerpiata tungaanut Minik Olsvig Svendsen. Tassa aatsaannguaq Finni eqqaasatit Simon Dinesen aamma Lars-Erik Nick Reimerillu tassa assorsuaq taakkua arsarluarput aamma una ullup aappassaani peqataasoq Markus Jensen assorsuaq. Nikeqattaartarami iniminni taamaammat akeqqanik nalunarluni kinapiaq sumi paarissanerlugu tassa taakku atorluartaramikkit. Massakkut N-48-miut arsaq målmandiata Kaj Peder Petersenip. Minutsini tungaanut Niels Jørgen Jensenimut. Kingullerni malunnarpoq Nallunnguaq saassussinerusoq. Suu. Aamma arsaq tigumminerugaat. Karl Mathiassenip siumukanneq Dennis Simon Denisenimut. Ingerlaannaq. Nick Reimerimut. Kisianni G-44-miut kinguarsimasuusilaat Lars Peter Broberg siulliuffigalugu avammut anisippaat. Arsaaffiutitarneq Nallunnguaq Markus Jensen, Simon Dinesen, Markus Jensen arsaaffiutitarneq, måltitarneq kingumut. Simon Dinesen talerpiata tungaanut periarfissarsioraluartoq, Gideon Kleist siulliuffigalugu siumukanneq Anna Grønvold. Elementimiuteriarlugu N-48-miut arsaq periarfissarsiorsallugu Lars-Erik Reimer. Nick G. Periarfissarsioraluarpoq målip tungaanut isumminnera sakkukinaramiuk. G-44-miut Jan Frederik Zeebip arsaq ajornartorsiutinnut siumut periarfissarsioraluarpoq siumussalluni siumukanneq qutsiakkut arsaaffiutitarneq takanna siulliuffigivaat tassani Angajuk Kvist siumukanneq G-44-miut takanna arsaq tigugaluarpaat Lars-Erik Reimer kingumut Niels Jørgen Jensenimut Nallunnguarmiut massakkut arsartigut ingerlatsipput periarfissarsiorlutik. Markus Jensenimut, ja, Markus Jensen. Kingumut Angajuk Kvistimut, Niels Jørgen Jensenimut, arsaaffiutitarneq trinngiteeqaneq kingumut tunniullugu Peter Rosbachimut. Saamiata tungaanut. Markus Jensen, arsaaffiutitarneq, Angajuk Kvist. Markus Jensen siumukanneq isummippaa talerpiata tungaanut takanna. Peter Leibhardt aamma torrallavillugu. Arsaq tigungajaavikkaluarpaa unitsinnera takineqartuulaaramiuk. G-44-miut massakkut periarfissarsiorlutik siumukanneq. Peter Rosbach siulliuffigalugu arsaaffiutitarneq siumukanneq. Simon Dinesen saamiata tungaanut. Markus Jensen. Saamiata tungaanut Peter Rosbachimut siuaqataasimasumut, Peter Rosbach Nick Reimerimut. Ingerlaannaq. Siumut tunniuteriaraluarpaa kisianni G-44-miut siulliuffigalugu. Aputsiaq Olsenimut tunniuteriaraluarpaat, Aputsiaq Olsenillumi iluatsillugu utertilaarlugu aamma. Siumut tunniuteriaraluarpaat aamma. Angajuk Kvist N-48-miut kingumut tunniuteriaraluarpaat massakkut Nallunnguarmiut arsaq ingerlappaat. Niels Jørgen Jensen. Saamiata tungaanut arsaaffiutitarneq nallerpaat tassalu Simon Dinesen, Simon Dinesen siumukanneq periarfissarsioraluarpoq kisianni sakkortunerlugu målmandi G-44-miut Johan Frederik Zeebip. Talerpiata tungaanut Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg G-44-miut arsaq ingerlaterialerpaa, N-48-miut siullertilikka takanna Markus Hansen tunniuteriaraluarpaa, kisianni Aana Grønvold siulliuffianut periarfissarsiorpoq, arsaaffiutisarneq N-48-miut arsaatigioqqippaat, Simon Dinesen takanna periarfissarsioraluarpoq, tassa Markus Hansen arsaatigaaq. G-44-miut arsaq anisimmassuk indkastertussanngorpoq Anni Kvist. Minutsit 33, sekundit 30 ingerlareerput. Aamma minut 15 kingulliit Nagdlunguaq unamminermi saassussinerujussuanngorpoq. G-44-miullu arsaq iluamik tiorpiassanagu. Lars Erik Reimer. G-44-miunilli peerneqarluni Aputsiaq Olsen. Ingerlaannarli Peter Rosbachimit arsaarneqarluni. Peter Rosbach aamma arsamik qeqqanut Niels Jørgen Jensenimut tunniussivoq. Peter tassa aamma arsaaffiup qeqqanut aamma siuartarluni saamiata tungaanut arsarluarpoq aamma ullumikkut. Tassa Kaali Lund Mathiussenilu siuaqataasarami. Suu. Ilaannikkut taamaalillutik amerlaninngortarlutik arsamik ingerlatsisut. Nick Reimer periarfissarsioraluarpoq G-44-miut siulliuffigalugu, massakkut arsaq sioqqippaat N-48-miut, Niels Jørgen Jensen siumukanneq. Markus Jensenimut. Markus Jensenimut, Lars, siumut iserteriaraluarpaa kisianni målip nakasuisaq. Torrak. Aana arriitsinnaarneq takusinnaavarput torrallavillugu imminut tunigaluarpoq. Pissulaatigut Markus Jensen målillu niulaalaannguarlugit aamma Johan Frederik Zeeb aqqutaa tamaat arsaq isigisinnaagamiuk takuaa uniulersoq. Gideon Kleist, G-44-mioq. Saamiata tungaani. Zeebimut. Saamiata tungaani. G-44-miut arsaq sioqqippaat, kingumut tunniullugulu Jan Lyberthimut, Jan Lyberthimut G-44-miut kinguaassimasoq ilaanut siumut periarfissaq. Ilasiannguaq Martinsen. Jan Lyberth. Knud Isaksenip sinaanut aamma Gideon Kleistimut. Uterteqqillugu utimut Lars Peter Brobergimut. Ilasiannguaq Martinsenimut. Tunuarterlutik arsaq tunioraatorujoorpaat. Minutserpaaluit iluamik tigumminikuunnginnamikku G-44-miut. Siumut Aputsiaq Olsenimut tunniuteriaraluarpaat. Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu Simon Dinesen saamiata tungaani. Siumukanneq periarfissarsiorpoq G-44-miut kinguarsimasuusimaat. Jan Lyberth. Anisimmagu. Indkastissapput. Anni Kvist. Talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq. Simon Denisenimut, Simon Denisenip Anni Kvistimut, siulliuffigeriaraluarlugu, siulliuffigalugu arsaq sioqqippaat siumukanneq Nick Reimerimut, Nick Reimer arsaaffiup målititarneq siumut periarfissarsioraluarpoq G-44-miut kinguarsimasut ilaat arsaq. Anni Kvist takanna aamma periarfissarsioraluartoq G-44-miut massakkut arsaq tiguaat Aana Grønvold siumut Sakort Zeebimut tunniuteriaraluarlugu Minik Olsvig Svendsen siulliuffigalugu G-44-miut massakkut arsaq sioqqippaat Lars Peter Broberg. Jan Lyberthimut, Jan Lyberthip siumukanneq Anni Kvist. Aputsiaq Olsenimut tunniuteriaraluarpaat massakkut N-48-miut kinguarsimasut Peter Rosbachip arsaaffiutitarneq Simon Dinesen, Niels Jørgen Jensen, Lars Erik Reimer, kingumut Anni Kvistimut tunniullugu saamiata tungaanut. Simon Denisenimut, Simon Dinesen periarfissarsiorpoq. Anni Kvistimut, Niels Jørgen arsaq tassa kingumut, arsaq siumoorlugu uteqattaarpoq, N-48-miut arsaq kingumut tunniullugu Peter Rosbachimut, tassa arsarneq periarfissarsiulleq aallarnissamut tassa atorpaa massakkut arsartariaasertik. Aappi tassa Nagdlunguarmiut atorluarpaat uani G-44-kkut siukkaaninngaanniit midtbaneanut ungasilleqqanera taamaalilluni inissaqartorujussuullutik eqqissiviullutik arsaq imminnut tunioraateqattaarujoorpaat. Massakkut N-48-miut talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq Kaali Lund Mathiussen siuarluni arsaq siumut ingerlatsigaluarpoq kisianni tassa. Massakkut aamma taarsiisoqalerpoq tassalu G-44-mi. Aajuna isissalluni G-44 taarsiinialerpoq. Anissalluni nummer 10, Aputsiaq Olsen, isissallunilu nummer 8, Maasinnguaq Brandt. Aputsiaq Olsen aniartarpoq, naluara Ajoqusersimanersoq imaluunniit anniaataqarsimanersoq. Imaluunniit illersuiniarnerminni arlaatigut allannguiniarsimanersut. Takanna iserpoq Maasinnguaq Brandt. Qeqqanoorput Nagdlunguaq. Qutsiaamallu qeqqanooraluagaat qulaappaat Ilillu akeqqallu tamaasa taamaalillutik indkast. Tassa kinguariit arlallit maani arsaqataasut aamma arlallit tassa ilaqutariit arsaattartut arlaqarput ilisarnarput tassa aatsaat soorlu Aputsiaq Olsenip anisoq. Tassa Knud Frederik Olseniugaluup Junnua aamma tassa. Taakku ilaqutariit aamma timersornerup tungaatigut arsarneq pitsaasumik taakku arsartariaaseqarput. Sakuat Zeeb siumut tunineqarpoq. Minik Olsvig Svendsen, Niels siulliuffigigamigit arsaq. Aajuna periarfissarujussuarmik sarsigaluarpoq. Aammalu aajuna marloriarlutik periarfissangatsiaq sarsigaluarpoq, aajuna takusinnaavarput. Assut akiuulluarpoq Sakuat Zeeb uani aamma Gabriel Petersen assersuilluarnermigut Nagdlunguamut målimiittup arsaq marloriarlugu asserpaa. G-44 suli arsamik ingerlatsipput qeqqanoorlutillu. Gabriel Petersenilli arsaq tigullugu siulliuffigalugu ingerlaannaq. Siumooraluarpaa iliminilli tunisaqarnani Gideon Kleist, G-44. Tassa taakku Nagdlunguup mianersuutigissavai G-44-miut sukkasuumik siumut saassusseriasaapallassaagaangamik ulorianarsipallattaramik taanna aamma arsamik tiguminerminni mianersuutigisassaasa ilagivaat uani unamminermi. Talerpiata tungaaniit Sakuat Zeeb aamma misilittagaqarluarluni massakkut Jan Lyberth siumukanneq saamiata tungaanut periarfissarsiulerput arsaaffiup målit titarneq nallerpaat periarfissarsiorpoq qeqqanooraluni takanna Sakuat. Periarfissaq ujartorpaat G-44-miut torrallavikkaluarpaat takanani Noah Ulrikip qeqqanuukkani. Suli aamma qeqqanooqqippaat. Siulliuffigalugu. Aajuna aamma målip tungaanut Aatu Løvstrømip isimmik allualaaraluarpaa kisianni qutsinaarlugu. Minutsit 40 ingerlareerput, muminnissamut tassa minutsit tallimat dommerillu Daniel Jakobsenip ilassutissaa kisianni amigaatigilerparput suli isertitsisoqanngilaq kisianni. Simon Dinesen. Periarfissarsiortarput. Kisianni massakkut G-44-miut arsartigeqqippaat Anna Grønvold. G-44-miut saamiata tungaaninngaanniit. Taarsereernermi G-44 kingorna saassusseqqillattaaraluarput. Arsarnertik allanngortilaaramikku. Malunniutereeraluarpoq, Nagdlunguaq saassusseqattaaginnaleraluarami taakku kisianni G-44-miut taarsiigamik massakkut minutsini kingullerni G-44-miut saassussillattaarput aammalu ulorianartunik periarfissarsillattaalerlutik. Massakkut G-44-miut arsaq tigummivaa. Kingumut arsaq ingerlappaat Lars Peter Brobergimut saamiata tungaanut, saamiata tungaanut periarfissarsiulerpoq, siumukanneq arsaaffiutilaa qaangerlugu Sakuat Zeeb siulliuffiginiaraluarlugu kisianni Karl Lund Mathiussenip arsaq målmandimut Gabriel Petersenimut, Gabriel Petersen qutsiakkut arsaaffiutisarnak Anna Grønvold siulliuffigalugu Peter Rosbachip arsaq siumukanneq Simon Denisenimut, Niels Jørgen Jensenimut, Lars Peter Reimer periarfissarsiulerpoq siumukanneq. Salu kinguarsimasuusoq ilaat G-44-miut Lars Peter Broberg avannut anisimmagu qeqqanoorussallutik. Aana Markus Jensenimut apuutingajaappoq tunniussaa Lars Peter Brobergip atuaalluarnermigut angumeralugu hjørnertussanngorlugu anisippaa. Takanna qeqqanoorussalluni Markus Jensen, talerpiata tungaaninngaanniit isertitseriassallutik. Lars Erik Reimer, niaqqummikkaluarpaa kisianni assamminik assamminik attoramiuk. Massakkut G-44-miut frisparkissapput. Tassa minutsit 42 ingerlareerput. Johan Frederik Zeeb, frispark. Lars Peter Broberg saamiata tungaanut periarfissarsiulerpoq. Kingumut. Ilasiannguaq Martinsen, sinaanut Jan Lyberthimut. Jan Lyberthip arsaq ingerlatilaarlugu Simon Dinesenimillu asserneqarluni anisinneqarmat. Indkast. Taanna talerpiata, talerpiata tungaani. Jan Lyberth. Simut. Maasinnguaq Frantimut. Talerpiata niaqqummillu avammut anisimavoq G-44-miut indkastersapput. Talerpiata tungaaninngaanniit Jan Lyberth takanna. Indkastilerpoq G-44-miut. Peter Rosbachip siulliuffigalugu G-44-miut anisinneqarpoq. N-48-miut Anne Kvist talerpiata tungaani indkastersapput. Siumukanneq arsaaffigeqqikka. Titarneq qaangilaarlugu G-44-miut siulliuffigaat Anna Grønlund, Anne Maasinnguaq siumukanneq. Peter Rosbach siulliuffigalugu G-44-miut arsaq sioqqippaat Anna Grønlund siumukanneq arsaaffigeqqikkanut periarfissarsioraluarput Lars Erik Reimer siulliuffigalugu N-48-miut Nick Reimerip kingumut tunniullugu Peter Rosbachimut. Lars Erik Reimerimut siumukanneq Markus Jensenimut målip titarneq sioqqutilaarlugu periarfissarsiorpoq. Aamma Nick Reimerimut tunniullugu målmandip ajornartorsiutigineru Johan Frederik Zeebip tingivigalugu annappaa. Atuarluavikkamiusup. Suu. Aana arriitsinnaanut takussavarput sumut målerialernersoq Johan Frederikip. Nick Kvist. Siumut tunniutigaluarpaa G-44-miut siulliuffigalugu siumukanneq. Peter Rosbach siulliuffigalugu arsaaffiup titarneq Simon Denisenip N-48-miut periarfissarsiorpoq. Qeqqanoralugu kisianni sakkortuneramiuk Johan Frederik Zeebip arsaq massakkut Lars Peter Brobergimut saamiata tungaanut. Minutsit 45 ingerlareerput Daniel Jakobsenip ilassutissaa suli utaqqivarput. G-44 siumut nummer 26. Eduard Olrik, qeqqanoorpoq. Kisiannili Maasinnguaq Brandtip aporamiuk Gabriel Petersen. Frispark Gabriel Petersenimut, Nagdlunguamut. Takanna G-44-miut ilaat arsartut sila annersimagami. Taanna Gabriel Petersen siumut. Aap. Ja. Nikkoortoq siulleq. Minutsimut ataatsimut ilasimavaa Daniel Jakobsenip. Aana. Unammisut unammineq pissanganassapput tamarmi qanoq. Oqaloqatigissanersoq aamma immikkoortup aappaa aallartinnginnerani sungiusaasui oqaloqatigeqqilaassavagut qanoq immikkoortup aappaanut pilersaaruteqarnersoq kisianni immaqa naatsumik oqaatigisinnaavarput naligiingaatsiarlutik immikkoortup siulliup aallartinnerani Nagdlunguaq siullermik ulorianarseqqaaraluarpoq arsarnerlu sivisunerusumik tigummereerlugu kisianni G-44-miut taarsereernermi kingorna arsarneq ilaarfigeqqittorujussuanngoqqippaat aammalu naggataata tungaani periarfissanik annermik sanallutik kisianni soorunami aamma Nagdlunguarmiut suli periarfissanik sukkasuumik saassusseriasaarami pissarsilarput. Taarsinnaatsiaq G-44-miut periarfissaq marluk periarfissarsigaluarput kisianni tassa. Taamatut aamma arsarneq ingerlalermat massakkut immikkoortup aappaa aallartinnginnerani uteqqissaagut aanngaanniit Nuup arsaattarfissuaninngaanniit.